etariki yemo umutinyu 12 kira omwaka ni rituko ry'enyamoreo ensengima gose World AIDS Day nase county ya Kisii omwaka oyoiga omuyega bweritukerio nigo rakorekane ase ward y'Ibeno ebunge ya Nyaribari chache ase ogosanga obumanyi nobosemia igoro y'enyamoreo nabo igo koinyora bali basiririe amagimabo gwetera oburoiro bwo. Naomi Okero no mobisa abuo bochenu nabo igo omucoordinator bwa mangana y'enyamoreo yani National AIDS Control Council. Asili tukeli galia lero iko toichaga Ibeno toiche gukora mobilization na sensitization asaba gambi community health volunteers elinde tuche kobatena litukoli korokon 1st December ndobwata World AIDS Day era kolekane ga Nyanturago na hande tutagete korora singencho prevalence yetu ya HIV in the county teringia oikatoiche elinde tukwanere igoro ya stigma, new HIV infection, teenage pregnancy na gender based violence. Koru unana kyogo pimo HIV osomigu about condom use to prevent yourself from HIV. Kerokendo machando monene bali bamenyete ni nyamoreo bagwetera nokonengetwa okugokogera abange batari gwesokia. Asa marita nguru kumasiri nimora challenges togwetera una into abantu tore positive disclosure ito ekere abantu bekenyurwa nyimenyire nga amayene disclosure ito nembere nonyene yakonda tukunyara kwa ewu singincho monta amaitenga wakanda boya yakonda sasingine ngotigoro buriro boya nonyene yasare gyo kora muntu tagocha gukuguria wetera singincha amaitenga kindi gyo koniga koreteke kebwa tuburwaire okonengetwa okubono na kukorengete gusirigwa elio abange besokie na kuyanchirana elio banywe amariogo na kwegendereria ase amagimabo. Nancy Etoni no mucoordinator na boigo omobisa bwo bochenwe sub county ya Nyaribari chache. Tualia izinga abantu abange go bakonengetwa singencho babwate virusi ase ebinyoro yande litukeri ntotwara abantu bali bamenyere ne virusi bagocha ba encourage abantu abande batenga gotwara evirusi taliaro omoeri bobogima amariogo naroro naende ekaraba itabire bapimirwe bapimirwe amariogo naro in the facilities bagocha baewe bamenye obugima bwabo bwa kawaida. Abange niko bagusirigwa asengencho iyo gutamanya na korengana no MCA bwe ward y'Ibeno omoske Steve Arika emirobelio negendete gukorekana kweneke buna abantu mbasomiwe taliguro y'enyamoreo yoka kolinde amarwire ao onko akira abanyagitari baitonga mbiyamano ne committee iri gwikaransa asokoroberinga kayo eshere gusama fundisho agukwana igoro yo buriro bw'enyamoreo banchete echekora bigetikia Nyanturago kwira libage lingo sabaye gabana yaito etaya simbarati twakwaliganiri naye toganiti omugani to bwesiko aseri tuketare 1 December egero chukwana ne abantu baibeno ritukeli galia nyamoreo talinga na mangana y'abantu babwato nyamoreo yoka baruirando ngocha bali bapimwe abantu bali mukunya komana asti family obose mimborororo kere section gochere tosomani una nabatebetie ase manifesto yanene mane korongaki abantu baito bagusirigwa asengincho gutamanya okomanya na kike tokolentera abantu bali basomerete amangana ya moroira wao egere batosomi egere nintutumanya nentunde ntangani kigima ase county ya Kisii emirobeli yeri tukeriga yonsipi egochi gokorekana ase ewodi ya Ibeno na korengana no moske Steve Arika neke orokelio ekia ase amagenderero no mumenyi Ibeno no gotebanga nyasaye to wakirenga mbiyamono bintu biritu promise te abantu to bikirani kogera kere gocha Ibeno tali Ibeno ke gocha komenya omwakonde agenda sande kubanga tore program nabagambi nabanyagitari health frontier workers tubwatira netorenga litukeli lyabere ligia na likiro muntu osomire ekarikora kiro muntu aruo akenda asomire lituko lyokonyora enyamoreo ensengima nigo ligokorekana etariki yemo kera omwaka umutinyu 12 nase omwaka oyo gabwechiri bwibere 22 litukelio nigo chipara chonsi pi ase county ya Kisii chirarolie aiga ase egetiekeiga Nyanturago Stadium ase omuyigo yo orakorekane kuripotira getembe kuru ase geti Nyanturago kigotoka meyo ward y'Ibeno ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Eritrea na Joseph Mose.